lase pini press meet ke phan ko alam ke lapuhen lo pini KNCA lapen ASDC la hinia song chelang KNCA lapen KSA la hinia song chelang pen pini nilitum through Deputy Commissioner pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Assam Governor Akimi non Akimi Governor Gulab Chand Kataria latum bahini aphan ilitum Karbi Locharli song lapen KNCA pen memorandum aloh pini ilitum through DC pen pini ilitum lolo memorandum pini ilitum lonang ko kaputhakela pulo non hejong Assam government pen kapangdak mate order child marriage aputhak isi strict action ke endo ningkan 18 years pen below aroso komami jong si ke enabang fudo polote pokso act lapen prohibition of child marriage act 2006 ateng pen neponji mate jail mate phatek benji pula so proclamation as government of Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdak ponlo laso ateng pen Assam Police kaprek adim ta FIR tami register ponlo lapen penang ana tumphan jail mate phatek ta bank ponlo laso joini pen laso jail ke pona joini pen penang an sarmar atumphan teenage sarmar atumphan penang an tungge jail damlo laso joini pen penang an teenage alang tua piso alang tua somar atum ke pho kisung lahai a problem doping lo nilitum through press lapen through media ben nilitum ke thek non long ka char don long teng pen lasi through me laso media pen through laso memorandum pen nilitum Governor of Assam Sri Gulab Chand Kataria lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pan ka demand pon ke lapuen lo number 1 bang ke nilitum kathek long lapen kachini long ateng pen long ate nilitum kathek long lapen kachini long ateng pen ajo ta apor pipin pen pena antu pan ke arrest dam dediti lasi through memorandum pen nilitum la songni ka demand tu ke lason ajo banghem dam pen ka arrest bang ke nilitum chedon dunde lapen village headman mate gaunbura pan pachin nepin pen lason bengaret ke bade arrest kuriaret ke ilitum kroidunde pula bang ilitum through a memorandum pen chepaklang ponlo lapen number 1 lo lapen number 2 bang ke government of Assam lapen administration district administration atum immediately awareness program bang ke conduct nangji pusenilitum through memorandum pen Assam government lapen Assam governor konta tuning ripon lo particularly on child marriage aputhak awareness program bang b sirak nangji pusi nilitum tuning ripon lo number 3 bang ke immediately the government of Assam should consider to provide rehabilitation provision or arrangement to the teenage wife and also to their children at the earliest kadok weta Assam along ri lapen karbi ang long rat da chinilo je penang an Assam police tum keres de penang an a wife mate apisol hai tum ke harassment ba suffering do olo amit ang kya jahab tum ke osomar ta bikrailan so la ha so mar lapen a families atuma pan Assam government tum rehabilitation mate alang tum pan kicho ki jun pencheng lok kaprek a facilities tami alang tum pan ki PG pan sinilitum PC rak nangji pusenilitum through memorandum pan pinilitum pachini ponlo Assam government lapen Assam governor upon lapen number 4 bang ke immediate establishment of customary court under the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council as per the provision inserted in the 6th schedule of the Indian Constitution pini governor pan pachini kangtung ke lapu henlo de Karbi Anglong ke 6th schedule under pinagapot Karbi Anglong immediately customary court kim nangji pusi pini nilitum through memorandum on pachini ponlo pini Karbi Anglong customary court
kawede da join ni penang an ilitum khai soang bong mate schedule tribe ang bong kangsai aphan adima vidyalo ilitum kangsai je aphan ilitum district administration mate law and order along damnang kol tribe ang bong kangsai aphan adima vidyalo ilitum kangsai je aphan ilitum district administration mate law and order along damnang kol lason law and order long ki damnang ko join penang an ki du kilak arar tum lapen penang an tum ki aron kachini ni det kachari aron kachini ne join penang an tum ke kisung ke boy ke phut na do olo lapen penang an tum ke tangka mahatame dam olo las la hai customary accord aron il karbi ang long kang tangrak lapen kavide da join lasi kiduk kelak arat lapen inglong aswa khai aphan amithang aron atang pen ateng pen kangsai palong ji aphan immediately customary accord kim nangji posipini le through memorandum pen pini Assam governor lapen chief minister of Assam panda pachini pomlo lapen ho ilitum akimang mangalapulo immediately strengthen the authority of village headmen habe pinpo and lindokpo to administer justice as per the customary law and practices of the community residing under Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi number 4 nilitum adiman ke mate akimang ke lapu henlo je Karbi Anglong arlo rongasar lapen habe pinpo lapen lindokpo tumpan authority mate jakong pinangji pusi nilitum kadiman pono pini Karbi Anglong long habe pinpo puno lapen rongasar apan ilitum jakong pipe a joine pini kangsai ji ajakong rong group along avidet lapen theklong le dalu lason kangsai ajakong kavidet a joine ji pini penang an police arideng lapen penang an court along wanang kok damnang kok a joine penang an Karbi Anglong rat lapen kapre khaisu arat unta kisung ke boy do koklu lason jong ilitum jong se customary practices lapen ilitum customary ateng pen kangsai adim bi ponlo mate padu ponlo bolote penang an Karbi arat puno inglong aso khai rat puno Karbi Anglong arlo ke do kapre ka khai tunta kangsai bangke immediate justice long po lapen emethang Karbi aron ateng pen penang an tumke ke boy kisung pen financial kisung pen puno kapre physical kisung pen chono kisung pen posida ilitum justice bangke long the prangko usi lasi laso joine pen village headman lapen habe pinpo tumaja ko mabangta pangtang nangji bate strengthen nangji pusi nilitum pini demand pon tulo lalo non ilitum pini usi lasi laso joine pen village headman lapen habe pinpo tumaja ko mabangta pangtang nangji bate strengthen nangji pusi nilitum pini demand pon tulo lalo non ilitum pini a purpose ilitum memorandum ka submit ji a purpose bang la pulo je rehabilitation a package pisirak nangji lapen Karbi Anglong customary court lapen customary law lapen customary practices ilitum pangtang nangji pusi pini CM not CM governor of Assam lapen chief minister of Assam panda tuning ri ponlo lapen nilitum copy to get Sri ilitum akang hon Sri Dr. Tuliram Rohang panda ilitum CM panda kopi bangke pipo tumdak KNCA bithang sai ham longpen KNCA lapan KSA singrumpet penitum pini memorandum pajur lo disipen sini tumpa pilo ladak bangke nitum Assam governor lapan ke Assam chief minister apan sini tumpang panongsi nitum pen memorandum si pajur lo asto memorandum long litum kitok pon kelalo mehajong nili prangdong na me KSA hin ben gilo ni tumak kimang matili tumak kimang sita sibel lo je child marriage kini tum takor ikre ni tum to unan child marriage pa village ban ka bor I asong side lo sitami isibang ke non la sapor hut Dr. Himanto Biswa Sharma chief minister wa Assam alang lihin ben kapangda pen tot logi selang litum rong rublong lutsi penangan ata ki juma sa osor lo tum han ki enas pinsu tum han ki nepon labang ki ni tum hin pen
nitum pulo je nep na ke nep bangke aron na bang alang dum chok cecet athema da ka bangke jirlo phirlo ing thudam si video do waren lapen ke rong rub asar tum tamet hek dun long le kisan ki vungpon lason ka chenne ka son si theklong asila so bangke awidan nangji alang tumhan ta aron pensi la tumhan nep nangji lapen ke awareness ma kinang sot rong rub long than pari re pin pen la bangso men labang so odam phit police tum tame hala dak lutam thor pa hem check dak po enam dal labang ke ni tum hin pen ta opus lo thema son kali jan nangji lapen ke si bang ke dolang pokso ek la so pokso bang ke kosom si pokso ek ta paludam abang telang paminangi athema arta ka ve somar bhan ki en atuman pokso ek pa bon labang ta dakta hala victimize puek nangji lapen ke tu report en paminangji latum bhan police phanta FIR pitang nangi lapen ke latuma phan doktor examine doek nangji wido doktor examine lapen ke thang FIR pipepin pen lapan son pokso ek lason papon long le lason tado lapen ke la so puthak lata lang pamin nangji lapen tu ako isibang ke mohajong ni tuma demand dolo je la non ke neptang atum kinepon atuma phan stame hala somar atum phan apisu tum phan latuma kering our side latame prabjin pen government pen pipon nei lasi konane orunodoi tangka pen sirengji leson kali lato akisung tipik athema sumara tumphan ke pacu ke paju na methang kireng nangji doktor fees school fees angton banatung kireng ni akisung tipik las latum hanta kirap kita perang nangji lanco takalilang ditumako demand betulang itum kang saya aja kong piwek nei lapen ke rong rubalong ta village code along stamina kang sai labang so strong kon nang po lapen ke unan ke halada kalong awareness program bang si kenang sot tatum phan kapacini kapare mek labang so bang si panglum nangji asila tumaphan lapuson aina long pilok lo masi ko mane ningje dat pen basi ne dam rui labang chokchi asila dak bang chingwa ching sai pen si klem nangji la loisi lapen ke ako do thula non nabang ke arong tidalong laso akan sai long habipin po alindok po lapen ke sorkari sorkamando lapen ke rong rubalong agang brado alang litumihin pensi aprang si pachini mek nai an sila sorong along kidu doan laso child marriage ke phoge puphe tumhan tabe la tumhan sirok to kamay bang ke kanang sot laso pc alang tumhan ne binang stami klem nangji lapen ke tum kering awar sai bang ke prabjin pen kiwek nang po lalo Sri Gulab Chand Kataria Honorable Government of Assam, Sri Honorable Chief Minister of Assam, Aphan lasola memorandum majurlo, non amat lito makanang so bang lalo awareness program. Na hoax na mila awareness po dada PC ang ton pen ki claim po na long nitong kado itong cherap chito dun bangka kita dulo na pen ke child marriage ke majok tung takroy kelo na sila so child marriage pa komji han bulti aprang si la chirok to kamay bang si paong nahi pasinitin hin